Bueno, chicos, ir diciendo unas palabras para ir a la subida. Di que sí, Sergio, anima, anima. Voy a tirar esta piedra. A ver, chicos, daros la vuelta. Voy a tirar esta piedra. Daros la vuelta. Vas a ir atrás. ¡Hola, un helicóptero! Helicóptero. Para allá. Primero. Venga, los pelos, Xavi, los pelos. A ver, chicos. 8000, buenas tardes. Eco Charlie, Kilo Zulu. Eco Zulu, adelante. A ver, Alex, asómate. Parking de combustible, disco, rodaje. Eco Zulu. Ah, se hace falta. Eco Zulu, mantengo. Ale, Mantengo corto. Eco Zulu. ale. Adrián, Dime. ¿listo lo de Mónica? Está preparado. Lo de Mónica está preparado. Ahí. Vale, gracias. Marisa. Cambiado. Ale, ¿Va todo bien, chavales? ale. ¿Va todo bien? Estupendo, seguro. Eco Zulu, habéis reportado, ¿verdad? Afirma. Vale, piloto mando es Adrián Lillo. Ahí te lo he reconocido. Cambiado. Pues alineando pista 3-0 para despegue. Eco Zulu. Podéis proceder con viento en calma. Con viento en cama. Eco Zulu.
de libre del Hotel Zulu, puedes utilizar pista 30, viento de 2505. No, se lo dejo, pues. Alfa November, estamos en